Hello, aˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ June ha pa 23 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve awˬ lawn lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9, ka naˉ 20 leh 22 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ yaꞈ leh, naˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo laˬ leh, yawˇ ve aˉ poꞈ awˬ caˍ htaꞈ htawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ aˉ poꞈ caˍ htaꞈ ceh ngaˬ g'a htawˇ ve k'o, na-e la tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ hpfuhˇ nyi leh yawˇ htaꞈ mawˬ htaˇ, Yaˇ miˇ-oˬ, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ nawˬ htaꞈ na-e la piˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hkui yaˇ miˇ oˇ ve na-e la ve yoˬ. 12 hk'awꞈ awˬ suhˍ jawˇ ve yaˇ miˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yaˍiˉluꞈ ca kuˬ la ve htaꞈ pa taw, Yaˍiˉluꞈ ve yehˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo chaw awˬ moˍ lonˉ g'aꞈ yuˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ jawˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ jawˇ ve chi pa taw, saˍ laꞈ g'oˍ laiˉ g'aˇ htaꞈ yawˇ maˍ piˇ peuˬ, naˆ tsuhˇ laiˉ ceuˬ yawˇ gu peuˬ. Hpu kaꞈ peuˬ-oˬ, maˇ na-e la, shaˍ te shaˍ jaˇ ve, Yeˍsuˆ ve suhˍ lo k'awꞈ k'ai leh gu na-e laˇ k'oˆ tuˬ kaꞈ yawˇ awˬ pon haˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ suhˍ jawˇ ve maˇ daꞈ kehˬ ve htaꞈ pa taw, chi pa taw chaw moˍ lonˉ oˇ kaˬ lo beuˆ luˬ leh Yeˍsuˆ ve aˉ poꞈ awˬ caˍ meuˇ ceh ngaˬ g'a htawˇ ve kaꞈ na-e tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw ca htawˇ-e ve, htawˇ-e ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ ve, Ngaˬ a shu htawˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Aˬ, chaw chi ma ma nawˬ htaꞈ caꞈ heuˆ beuˆ heuˆ chehˇ ve a shu shiˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, Maˇ heˆ, ngaˬ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ tawˆ-e ve, ngaˬ htawˇ ve a shu le tehꞈ k'oˆ htaˇ, yaˇ miˇ ma chi yawˇ awˬ lawn k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'a hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ leh, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ htaˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ, Nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ na-e la piˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ 25 leh 34 awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ g'a hkanˍ caˇ ve a naˍ chi ve teˇ hpaˍ chaw Paˍleˍtiˉnaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ maˇ ve a naˍ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ maˇ ve a naˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve a naˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw ve Htehˇmonˇ tehꞈ k'oˆ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, a naˍ chi teˇ ceuˬ htaꞈ gu na-e tuˬ ve awˬ hk'aˇ 11 hk'aˇ hk'a gaˬ cawˬ ve ceˇ. K'o, a naˍ chi htaꞈ caˉ daꞈ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve, oˇ ve chi awˬ suhˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve naˆ tsuhˇ leh tcuhˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ ma chi chi ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh gu-oˬ kaꞈ maˇ na-e k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ kaꞈ yehˇ maˇ jaˇ-oˬ, saˍ laꞈ kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ, hk'aˬ hk'e kaꞈ te-a nyi-oˬ, hpu shi kaꞈ peuˬ-oˬ, ca dawˇ maˇ tawˆ. Laˇ va kuiˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ 25 tehꞈ 28 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Moˉseˍ awˬ liˇ teh taˍ ve lehˬ, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ chaw maˇ daꞈ kehˬ, yaˇ miˇ ma chi hk'e teˇ hpaˍ maˇ daꞈ kehˬ ve pa taw shu paˇ k'ai maˇ hpehꞈ. Chi pa taw chaw moˍ lonˉ awˬ kaˬ lo yawˇ a yehˇ hk'awˇ k'ai leh ca jaˆ leh ca htawˇ-e ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ g'a shiˍ g'a kaˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve aˉ poꞈ awˬ caˍ lu awˬ puˍ lu htaꞈ ceh g'a htawˇ kaꞈ na-e tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh, ca htawˇ-e ve hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na na-e taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ, Nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ na-e la piˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon co a pawˆ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hk'aˬ hk'e te yuˬ gaˇ le k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ leh naˆ tsuhˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha teh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ leh naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ gu na-e maˇ g'a ve chaw naˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ ha k'aˉ leh gu na-e piˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma chi ve lehˬ, naˆ tsuhˇ kaꞈ yehˇ ceꞈ-oˬ, saˍ laꞈ hk'a puiˉ hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ maˍ piˇ peuˬ, yaꞈ hk'aˇ maˇ na-e. Nyi ma Laˇ huˍ yaˇ geh a naˍ, nyi ma Laˇ huˍ yaˇ geh naˍ laˇ htaˇ chi ve teˇ ceuˬ cawˬ ve, naˆ tsuhˇ clinic lehˬ saˍ laꞈ g'oˍ chi teˇ g'aˇ geh maˍ ve maˇ na, oˇ teˇ g'aˇ geh maˍ ve maˇ na. Laˇ huˍ naˆ tsuhˇ a shu puiˉ a ceˇ le k'oˆ k'o, suhˆ geu naˆ tsuhˇ a shu puiˉ k'o chi ve geh k'ai ve, laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ geh k'ai ve, ca cuˇ ve ca peu-e ve, yaꞈ nyi awˬ co-e hk'a gaˬ chi hk'e cawˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o G'uiˬsha geh bon lawˬ leh na-e ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o cawˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ geh hawˍ daꞈ k'o na-e ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, a naˍ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e piˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ loˍ ve laˇ? Maˇ heˆ awˬ. Naˆ tsuhˇ naˇ yaweh htaꞈ cuˇ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ gu tuˬ G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ taˍ ve, chaw naˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te naˬ ve htaꞈ shiˍ leh gu na-e piˇ tuˬ G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ taˍ ve, chi pa Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ kaꞈ saˍ laꞈ g'oˍ laiˉ g'aˇ cawˬ ve, Luˉkaꞈ kaꞈ naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. naˆ tsuhˇ htaꞈ cuˇ leh chaw naˬ htaꞈ gu tuˬ ve, yawˇ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi te piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chehˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw a yeˇ uiˍ jaˇ law. Maˇ chehˇ sha laˇ k'o, ngaˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'ai ve kaꞈ, naˆ tsuhˇ yehˬ lo gaˬ k'o ngaˬ hui hpu shi cawˬ maˇ jaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ shaˍ laꞈ g'oˍ te laˇ maˇ g'a k'o, oˇ ve chi awˬ htawnˍ g'euˆ k'oˆ ceh hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaꞈ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpu shi cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, a naˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e g'a ve kaꞈ maˇ heˆ. Naˆ tsuhˇ cuˇ yiˍ awˬ htaiˍ mvuh jaˇ-oˬ ve pa taw, chaw naˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e g'a ve kaꞈ maˇ heˆ. Naˆ tsuhˇ te tawˆ ve daꞈ jaˇ-oˬ ve pa taw, a naˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'a ve kaꞈ maˇ heˆ. Shaˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ teuꞈ awˬ taꞈ cawˬ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ na-e g'a ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ te tawˆ maˇ g'a kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e le hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ lehˬ, chaw yaˇ te maˇ g'a ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo te laˇ g'a ve kanˇ paˆ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, naˆ tsuhˇ maˇ gu gu-e te leh bon ceh lawˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ lawˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw, naˆ tsuhˇ kaꞈ g'a gu tuˬ yoˬ. G'uiˬsha geh kaꞈ g'a chiˇ aꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Shaˍ laꞈ g'oˍ htaꞈ cuˇ leh gu na-e laˇ tuˬ ve kaꞈ cawˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co taˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ gu gu-e kaꞈ, chaw naˬ laiˉ g'aˇ na-e ve cawˬ ve awˬ lawn k'o, shaˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ geh gu na-e cawˇ ve k'o gu na-e tuˬ yoˬ. Shaˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ leh naˆ tsuhˇ gu maˇ g'a-o ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e laˇ ve yoˬ. Chi pa taw hk'a naˬ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ naˆ tsuhˇ maˇ dawˬ dawehˬ te leh chehˇ ve pa taw, suh k'ai ve chaw laiˉ g'aˇ cawˬ taˍ peuˬ ve pa taw, a naˬ cawˬ k'o naˆ tsuhˇ cawˬ ve yoˬ. A naˬ cawˬ k'o a naˬ shiˍ ve shaˍ laꞈ g'oˍ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, yawˇ hui te maˇ g'a ve awˬ leuˉ paˉ k'o lehˬ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te g'a tuˬ awˬ pon teˇ geh awˬ k'awꞈ henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a naˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ gu na-e piˇ tuˬ ve kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ yaꞈ chehˇ ve, awˬ suhˍ jawˇ chehˇ ve, che ve, dehˬ ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ maˇ g'a yaw a sheˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve aˉ poꞈ awˬ jaˍ lu htaꞈ ceh ca htawˇ a ve, na-e ve oˇ ve yaˇ miˇ ma chi, aˉ poꞈ awˬ jaˍ lu htawˇ piˇ a dawꞈ piˇ a htaˇ, yawˇ ve awˬ suhˍ yaꞈ chehˇ ve chi chehˇ sheˍ ve yoˬ, dehˬ sheˍ ve tehꞈ shiˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ tawˆ e ve yoˬ tehꞈ shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ kaꞈ kanˇ paˆ tiˉ biˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ tanˇ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ chiˇ aꞈ taˍ ve pa taw, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ ve aˉ g'uiˬ ha ceh maˇ k'oˆ, yawˇ ve aˉ poꞈ awˬ caˍ ceh maˇ k'oˆ, ca htawˇ la ve kaꞈ, ca dawꞈ la ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Awˬ lawn chi ve lehˬ, bon yehˬ ve awˬ hoˉ Yaˍiˉruˆ ve yehˬ hk'aw lo k'ai chehˇ htaˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ, chehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ ti kaꞈ maˇ loˍ law. Hk'aˬ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve teˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a htaˇ kaꞈ te piˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve awˬ nyi htaꞈ taˇ leuˆ chehˇ. Daꞈ ve awˬ ti bon yehˬ htaꞈ ceh tiˉ taˇ leuˆ chehˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ ve lehˬ, teˇ kaˬ le le, teˇ ti le le, teˇ yanˇ le le hk'aw kaˬ lo chehˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ te laˇ g'a ve pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuˬ leh ngaˬ hui ve loˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˇ tuˬ lawˬ hkawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ ve hk'e, shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ paˇ awˬ kui lo chaw awˬ moˍ lonˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ awˬ kui lo chaw awˬ moˍ lonˉ hpoˆ laˬ chehˇ ve, yawˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo teˇ geh k'ai chehˇ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma loˍ ve le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui chi tcuhˉ tcuhˍ a yeˇ maˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve mehˆ shiˍ yawˇ ve naˍ paw chi loˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi a ve, na ve maˇ heˆ law. Nawˬ htaꞈ chaw chi ma ma beuˆ heuˆ caꞈ heuˆ chehˇ ve awˬ nawˬ htaꞈ htawˇ ve chaw a shu shiˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ ceh hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ htaꞈ cuˇ la ve chaw teˇ hpaˍ leh yawˇ htaꞈ maˇ cuˇ cuˇ e ve chaw teˇ hpaˍ laˇ haˉ fuiˍ g'a ve yoˬ le. Yawˇ htaꞈ beuˆ leh dawꞈ heuˆ e ve teˇ hpaˍ leh taˇ heˆ leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo ca htawˇ la ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˇ haˉ fuiˍ g'a ve. Yaꞈ taw ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ k'ai leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hpaˇ awˬ hoꞈ ha ceh laˬ ve leh, nyi ma maˇ pfuhˇ pfuhˇ laˬ ve leh, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ leh laˬ ve laˇ, Yeˍsuˆ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ taw ngaˬ hui G'uiˬsha geh jiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ hk'aw yonˍ ve maˇ cawˬ leh k'ai ve k'o lehˬ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ tuˬ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ chehˇ-aw mehˍ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, yonˍ ve chaw awˬ pon k'o, maˇ hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ miˇ ma chi ve htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ na-e la piˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve, aˉ poꞈ awˬ caˍ htaꞈ htawˇ a ceh kaꞈ yawˇ ve awˬ suhˍ yaꞈ chehˇ ve awˬ suhˍ jawˇ chehˇ ve, che ve, dehˬ ve yawˇ shiˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ yonˍ ve leh nawˬ htaꞈ na la piˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, hk'a peu-eˬ kehˬ nawˇ nawˇ yawˇ lehˬ daꞈ kehˬ ve na la ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ ve awˬ bon, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui ve yonˍ jaˇ ve nyi ma awˬ hk'oˆ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma maˇ yonˍ chehˇ le. Shaˉ hkiˆ maˍ g'a-oˬ laˇ, yonˍ ve lehˬ kanˉ maˇ te k'o, suh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui yonˍ ve chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maw g'a tuˬ le. Ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo tiˉ k'o, a naˍ hpaˇ yaˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve hk'e le. Naˆ tsuhˇ naˆ yaweh kaꞈ laiˉ yaꞈ cawˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui gu na-e piˇ ve pa taw na-e ve chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ te maˇ g'a-o ve, chaw yaˇ te maˇ g'a-o ve chaw naˬ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve. Oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ leh meuˇ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ ve laꞈ sheh htawˇ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon yonˍ ve teˇ ceuˬ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ jawˇ chehˇ ve yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ yonˍ ve htaꞈ cuˇ leh na-e piˇ ve hk'e, ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ-oˆ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon hk'a peu-eˬ hpehꞈ la g'a ve htaꞈ, 12 hk'awꞈ awˬ suhˍ jawˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi lehˬ, chaw yaˇ naˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ, mawˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ, suh kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu kaꞈ ca puˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, maˇ mawˇ leh maˇ suh sheˍ htaˇ naˬ la gawˬ la ve teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e tuˬ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, gu laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, naˬ ve teˇ pawˆ le le saˍ laꞈ g'oˍ htaꞈ cuˇ leh naˆ tsuhˇ g'a gu ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ chi ve htaꞈ cuˇ leh ga laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ pawˆ pawˆ naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ kaꞈ te laˇ maˇ g'a-o, naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ gu na-e laˇ chehˇ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi chaw naˬ chaw gawˬ laiˉ g'aˇ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hk'e hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ te laˇ maˇ g'a-o kaꞈ, G'uiˬsha maˇ te laˇ g'a ve maˇ heˆ pa taw, G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, co zuhˬ ha zuhˬ a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ gu laˇ ga laˇ maˇ g'a-o tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ, kanˉ te kuiˬ, to kuiˬ yiˬ kuiˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ, mui caˇ vaˇ caˇ kuiˬ, ceˇ caˬ hu kuiˬ htaꞈ tanˬ leh, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon dawˇ nyi leh te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui heuˆ gaˇ chehˇ ve mawˬ tawˍ kaˇ veuˬ g'a tuˬ ve hpu shi teˇ hpaˍ, yehˬ te g'a tuˬ ve hpu shi teˇ hpaˍ, uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, ngaˬ hui ve loˍ kuiˬ coˇ kuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha htehꞈ la lawˇ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve a puˍ a pi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ e teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le htawˇ a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'aw chehˇ taˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Nyi ma dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yehˬ k'a teˇ maˬ le yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ na ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, yonˍ maˇ biˇ ve htaꞈ ga laˇ leh yonˍ biˇ la tuˬ ga laˇ ve awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ laˇ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ kuˇ chehˇ, yawˇ ve kanˉ htaꞈ ca te tuˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuˇ ve, ka te tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve, mvuhˇ maˇ peuˬ laˇ sheˍ teˇ yanˇ, tuˬ leh ka te kuiˬ a yoˬ.